Aya namwebwe rabe rabe. Wowe birajyobora ntaraheza. Akaba yariyugaye abivuge. Umwana umwe, umwana wawe wa nyuma yafise imyaka ingahe? Eh? Umwana wawe wa nyuma afise imyaka Umwana ingahe? wa nyuma, yewe ga yewe, yiga mu mwaka wa kangahe? Umwana wa nyuma umuhererezi umwigeme yiga mu mwaka. Mwe muko muraturaba kuri uno mwanya, ndabasaba yuko kino televiziyo yacu mugira subscribe. Ego, nukuri kw'Imana, mugire sau grace, mugire sa grace. Ega we wa mugabo ahaleni danje. Yes, bakunzi ba Buja Hit TV, ama stories yose abandanya gushikira ni hahandi nyene, ni muri Buja Hit, n'ahandi wobisanga. Ama stories atwenza, atangaje, ababaje, byose ubisanga muri Buja Hit. Ariko rero uno munsi nk'uko mubona ndi mu vyuma wangu. Ndi mu vyuma. Murazi ngaha hariho business abantu bagaya, hariho akazi, utuzi dutandukanye abantu bagaya, ariko utwo tuzi turafise impact nyinshi nziza cyane, turafise akamaro, turafise imiryango myinshi butunze. Ibi rero mubona bifise ngaha ni ivyuma. Bamwe bavuga ati: "Oh, ni ivyuma vy'imiduga biba bakazana kudandaza." Abandi bakavuga ati: "Oya, ni abantu juste urabona ari ivyuma bibora bagata." Ariko rero abantu biyemeje kuvuga ati: "Reka dufashanye kuza turasukura igisagara mu gutora birya vyuma vyononekaye, vyapfuye, vyagize ibiki, tuze turabishira hamwe, kumbura birashobora kugira ikintu kimwe bizanye." Muribuka yuko mbe muravyibuka yuko higeze kubaho ishirahamwe ry'amavoka, barafata amavoka bakayahinyanyura. Aha rero twahasanze umuntu w'umudamu na mutama wiwe basanzwe badandaza ivyuma. Ni ivyuma kandi urabona ko hari ibintu vya bien, vraiment bisa neza cyane. Rero nashaka tumenye umuntu w'umumama. Abamama benshi rero, ndabatera inkuru, basigaye bafise ingeso yo kwirirwa muhira baryamye, ntibakore, bakagaya akazi. Oya, je navuga ati: "Oya, reka rero ndabereke yuko akazi kadatora." Mutama, ndabugize ni sawa, biragenda mutama wanje? Yego, nukuri kw'Imana. Turahendahenda. Murahendahenda mutama. Mama, ni sawa? Sawa. Umeze neza? Yego. Harya wewe niwe twagusanze ngaha, ariko mbonye mutama ciyaza mutumenge urarushe mutama. Ndarushe, ndaha hagufi nyene, nkorera ngaha hagufi nyene, nguko uyu muvyeyi yarasavye akantu ko munsi gati gasosa. Wari ugiye kumuzanira akantu gasosa? Kamuzana umusigati, urawubona. Nico nagituma ta buruhe bwa kure bwa nagize. Neza cyane mutama. Uyu ni umutahe wawe mu bisanzwe, ivyuma? Oyaye. Aha jewe n'umuntu nkorera ku ruhande, nkorera harya mu rupangu. Aba nabo n'ababanyi. Ababanyi, biratahuritse, nivyo, n'ababanyi. Aba n'ababanyi. Mama ngaho uramuzi? Eh? Murazinanye cyangwa ni madame wawe? Oyaye, ntabwo ari umudamu, ndakubwiye ko ari abagenzi, n'ababanyi aba. Ntabwo ari umudamu, oya. Ehe, sawa mama, je nagusanze ngaha uriko uradandaza ivyuma. Hari abadamu benshi bagaya kano kazi, na cyane cyane ko kudandaza. Kuri wewe akano kazi kakumariye iki? Uhere ngaho. Jewe karamaraye neza kubera karambeshejeho n'umuryango wanje wose. Uno umutahe w'umushinga nawe wawe cyangwa umutahe wawe? Umutahe w'umushinga nawe wanje. Yagusize ngaha rero? Yego. None kuba yakwisize ngaha, ko abantu mbona umenga haza abantu bake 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 bake, ntibibaza yuko hoba ingorane, bakakwiba canke ibintu nk'ivyo? Kuri wewe wikingira gute? Turakandi n'ababanyi, mutama yibere hariya, n'umubanyi arashobora kuba yisamariye hariya. Wewe rero, wewe nko ngaha bigenda gute rero kugira wikingire? Ngaha hari umuntu abirarira mw'ijoro kugira abashima ntibabyibe. Muze kumutaga? Umutaga nitwe tuba tuhari, ntawe uza kwiba turi ngaha. Barakunda kuvuga ngo bajya burya busore buri mu makartier buri butwuma, bagaca bazana ngaha kudandaza. Nivyo? Cyangwa mwe mutora ivyibwe? Oya. Ntitutora byo bibye, kubera ubimenye bakabibona baca baza kubitwara, bagaca ubomba amahera yawe. Nivyo? None umenya gute ko ivyuma vyibye cyangwa bitibye? Hari igihe ushobora kubona ko ari iby'ububire, akaza akubwira ati: "Burya ibintu ni iby'ububire, cyo uraba ahantu ubishira." Nawe kuko bigo biragukwegera, uca ubanza kumubwira ati: "Jyana ahandi." Rero baza ati: "Mama, bika hariya." Okay. Ivyo rero kuri mwebwe muca muvyirengagiza? Yego. Neza cyane. None ga mama, Aka kazi mukakoze imyaka ingahe? Imyaka myinshi. Ingahe? Yewe, naje kurunga ku mugabo wanje ariko akora. Hagiye umugabo wawe wamukundiye aka kazi nyene? Yego. None musaza, kiro c'ivyuma nangahe? Kiro c'ivyuma tukigura 400. 400. Mwe mugasha Si igihe cose. Hari igihe bimanuka. Bimanuka n'igihe biduga. Idorari bimeze nk'idorari. Yego. Hari abagura 400 n'igihe bagura 350. Sawa, none byari ikintu kibimenye nataratahura, musaza. Ibi vyuma kumenga vyarapfuye, vyarapondekanye, ibindi ntumbaze. None musaza, bisanzwe bikora iki? Twebwe turashura, ntizi ico babikoreramo, dushorera ahandi. Musaza, abashorera kenshi bari abantu banyabaki? Abantu nyine babimenyere nabo baca bashorera ahandi, nyamba ari ku Bahindi, nyamba ari he, ntabyo tuzi. Mama, urazi rero hariho abantu b'abadamu bakunda usanga bivire nka ruguru bakaza ngaha bagashikira mu bumaraya. Urashobora kuvyibaza ivyo bintu vraiment? Wewe nkawo babwira iki? Nobahanura ahubwo bakava muri iyo ngeso, bakarondera ubundi buzima bukomeye butari apana bwo mu bumaraya, kuko ubumaraya hari igihe kakubera nabi, ugasigara wifuza ati iyo menya mu nyuma bitakikunda. Harya mama, we ufise abana bangahe? Batanu. Batanu bose. Uwanyuma afise imyaka ingahe? Uwanyuma afise umwaka n'amezi 7. Umwaka n'amezi 7. Uwa mbere afise imyaka? 16. Yarahejeje. We harya warongowe ufise imyaka ingahe? 17. 17. Aho hari ngo nturaheza kuvyara, nturaheza. Ni so wiwanje mugabo aya namwebwe rabe. Wowe biravyobona ntaraheza. Akaba yariyugaye abivuge, ariko ubundi ho ndabona umengo yosubizamwo, none haramutse n'uwundi umwe yobamwo akaba yariyugaye. Be mutama, wowe ufise abana bangahe? Jewe ndafise 12. 12, 12. 12 ans, 12 enfants. Abana 12 ni ukuri kw'Imana. Ah, bafise 12 ans. Kandi bera hehe? Mwikora ngaharya. Hehe? Harya mwikora. Mwikora n'amajyana. Mwikora haruguru yo ku Musaga. Duga ku Musaga mwikora. N'abana bawe 12? Yego, ndi mu rugo rw'iwanje. None abo bana ubagaburira iki? Ndabagaburira. Ko batubwira tuvyare ku Abahungu rugero. babiri baramaze gusohoka. Hariho umwigeme yarasohotse, abo ni batatu basohotse. Buriya rero hariho umwigeme yarageze mu ishure ry'uw'11 aravyara, agera mu w'12 yongera aravyara. Uno munsi rero abo bana bose ndabafise mu rugo iwanje. 12 rero, warahejeje nawe canke nawe uraca? Ah, oya. Uracavyagiye? Naraheje, oya, narahejeje. Kubera iki none uramuvugira mabuja ngaha? Oya mabuja, nuko mbona ubuto bwiwe. Ndababona ubuto. Mbe mutamage, wowe warongoye ufise imyaka ingahe? Jewe nari mfise imyaka 25. Wari ukuze. Nari Antu mfise 25. wowe ufise imyaka ingahe gamutaha? Ubu ndafise 60. None ndi umusoasanteye, yego, ndi umusoasante. 60. 60 rero. Umwana wa nyuma afise imyaka nkababuramwo, ndaburamwo amezi. Umwana umwe, umwana wawe wa nyuma yafise imyaka ingahe? Eh? Umwana wawe wa nyuma afise imyaka? Umwana wanyu? Yewe ga yewe, yiga mu mwaka wa kangahe? Umwana wanyu mumuhererezi umwigeme yiga mu mwaka wa kane, wa gatatu, ari mu mwaka wa gatatu. Umwana wa nyuma waje w'umwigeme yiga mu mwaka wa gatatu. Uwa mbere? Eh? Uwa mbere? Uwa mbere arabyaye kane. Afise imyaka ingahe? Imyaka 30 iriyo arayifise, 30, aravyaye kane. Arafise imvyaro zine, imyaka 30. Biboneka ko wavyaye utararongora. Eh? Wavyaye utararongora? Jewe oya. Abana bawe bose wabaronse Mariage yiwanje, ego nukuri kw'Imana, ego nukuri kw'Imana, mariage yiwanje yagiye kuba ari uko duhezagiwe mu komine. Mugabo rero ibintu bigaruka kugira duhezagirwe mu komine, umudamu yari afise imbanyi y'amezi 4. Yari amaze kwihereza. Imbanyi y'amezi 4 yariyo. Ariho bavuga n'abantu babiraba ngo murarabe neza anyegeze imbanyi. Ntibayibone mu komine. Mutama, barakunda kuvuga ati abasore ba kera bararondererwa, hariho abantu babafasha kurondera abakobwa. We barakurondere canke warirondere? Oya. Wowe warirondere? Yo, hari eka sigera cane. Ne vuba vuba. Muri 87. 87. We warirondereye canke barakurondere? Ya, nico nirabire. Nico nirabire. Harya waravye iki? Ne? Waravye iki? Bwira ibintu bine waravye ku Ivyo naraba. Ati yarakwiye kuba Ivyo umudamu wawe. naravye. Yewe ga yewe, naraba ukuntu ibizu hano ibi aho mbizura, ukuntu nomubizura nawe agacaza kanyamako kwako unjameko. Wakoze ikintu uno munsi uriho. Eka si bya kera cane, ni ukuri kw'Imana. Ejo ni muri 87 yo ku undyameko. Wabutse mbe ni wafizo. Mbe mutama, wowe uraza waririmbye w'Abarundi? Benshi ntabonsi, numva imiziki gusa, undyameko yeye na la la le la, amajambo meza nzo ndayikunda rero iyo. Yewe gaye we, ndayumva. Mbwira hagati ya Sat-B na Fizo, wemera nde? Aya. Kabishanye. Bose barakora. Ah, wewe kuri wewe wemera nde, uvuga ati uyu asha uyu ni Amajambo best? meza nzozera yo. Ninde? Urumva yikurikire rero nawe. Urazigaruki. Mbwira rero muri aba babiri. Ngiyi telefone iri ndarifise izi zose. Ah, mbwira muri aba babiri wowe wemera nde? Aya n'abakozi. Abakozi. Bose barakora. Yego sha. Bose bakora bose. Ni vyiza cyane. None mutama, Sawa. twasanze ujya mudamu ariko aridandariza ivyuma, wamubonye nawe? Ndamubonye, ni umubanyi. Ni umubanyi waba tubwiye ko ari umubanyi. None ubona ko kuko byari bikwiye yuko adandaza ivyuma, wewe nkawe rero nk'umutama? Nk'uko biri, ari umugenzi wiwe babanye, amubwiye nti uyu mwanya nta mwanya mfise, genda uhagarare harya, arashoboye kuza kuhagarara, ni igikorwa kibabeshejeho. Araza kuhagarara umwanya umugabo wiwe atahari, ari mu bindi bikorwa, araza akahagarara, hanyuma umugabo aje ni tahuka rero urondere imfungurwa z'abana, nanje Ngende. Ndahibereye. Sawa. None mutama, okay, je reka mere ndagushimiye ku kiyago duhaye kuduteramisha, ariko shaka ndakubaze utubazo tubiri twa nyuma. Akabazo ka mbere: mbe mutama, muri iyi myaka turimyo, iyi generation y'iwacu nshasha, biracoroshe ko turonka isugi? Isugi rero sintahura ico ari co. Abakobwa. Abigeme. Abigeme. Abigeme b'amasugi. Abigeme b'amasugi, ivyo navyumva kera. Uno munsi rero jewe ico kibazo sinokibazwa kuko sinoba. Bigerageje uravye n'imyaka turimwo. None nogendura nkaza nkabimenya ivyo bintu. Amasugi n'utari isugi. Ivyo yaho mwamumbajije ikibazo kitoroshe. Kigoye. Kicongora. Sawa, ba batama baja kurongora abana bakiri bato, kuri wewe babwira iki? Barondera ya mabizu wavuze ngo barondera aho basoma. Aha niho hahangeze jewe nironkeye 1000 nkaza kwinywera icupa ry'urugombo. Ivyo byo kwibaza abana b'abigeme ishwe, kuko ndamubonye ndagira ubwoba mu maso, ni umwana wanje, ncambona ko ari umwana wanje. Ah, nivyo kweli. Babana bangana nabo navyaye, nicira ku ruhande nawe nyene, kandi aca hirya, kuko nka jewe nanyoye icupa ry'urwagwa, abona ko mpanicako, mugabo akantinya, nanje nkaca ntinya nti nogwa ku ruhande. None ubu wanyoye muto? Jewe kamwe kariyo. Wagira ndiko ndavuga kamwe katariyo, agacupa kamwe k'urugombo nagakamuye. Wagakamuye. Nagakamuye nukuri. Hajya bakuzanira amata n'agacupa utoriki? Amata oya, jasina nta mata nakuzenyu, urwagwa uru rugombo ruva mu rugombo n'urugombo. Genda muza kandi mwereko mufata ati buhonga nguyu umunyabuhonga bigira Imana Yohani. Neza cyane, bakuze bamujaye rero. Mwikora banyumve. Neza cyane. None reka siga inyegezo. Oya, siga inyegezo. Nenda Mutama, mutama. Ah, nta binyoma bose. Vuga Bujahi TV. Bujahi TV. Buja BTV. Buja Hit TV. Hit TV. Kandi Buja Hit TV. Buja Hit TV. Ego nyakubahwa. Ego Ega mutamu. mbarira, ega muracari bato. Ego Ego mugomba kumbwira ibintu. Sawa, Murambwira basi ko ari sawa. ivyo nuko atari ivyo. Nivyo wabitoye, babwirira akajambo. Bujahi TV. Akajambo kanyuma rero. Akajambo kanyuma. Mwe mko muraturaba kuri uno mwanya, ndabasabira yuko kino televiziyo yacu mugira subscribe. Ego nukuri kw'Imana, ndabasavye imbabazi, mugira ibikorwa vyiza, mwame mutugendera ahantu hose. Urumva mutama, urumva nashaka gusobabwira ati mugire subscribe. Mugire sau grace, mugire sa grace. Ega we wa mugabo ahareni danje, je ndashaje nimumbatse none wabifashe uko nyene wagiye. Nuko nyene mutama, urakoze cyane mauja. None sinabitoye? Wabitoye, ugire subscribe. Mugire grace, mugire Ego mama, urakoze cyane, ibikorwa byiza rero. Ego mwese murakoze, muragize neza. Sawa sawa, bakunzi ba Bujahiti, twari kumwe rero n'uno mudamu, n'umudamu ayidanaza ivyuma, ariko twahuye n'umutama atira histoire cyane, umutama mwiza cyane. Mutama ara we niwirambe, wenza kurondera kandi. Nubwo je ndakeneye ko aho woba uri ko twoba turi kumwe Aho sha. kugira ngo nze ndababwira ibyo hambere nka byinshi ndabizi. Urabizi? Ndabimenyereye, ndabimenyereye. Wenza kurondera. Muri tugira kandi. 67. Kuko navutse 61. 65 byo bimwe bimwe ndabizi, 67 byo n'ibintu nabonye. Okay, bakunzi ba Bujahiti, tuzomuturondera mutama tubwira kahise, arakaze kenshi cyane. Urabona ko ari mutama yimereye poa cyane, yiryohera sana. Mutama, ndagushimiye. Urakoze nawe gushima nk'uko tubonanye mu mutekano ntangere. Neza cyane. Ko twese turi umwe. Turabarundi. Kandi tuzoyage tumvikana turi bamwe. Neza cyane, turi bamwe twese rero, turi bamwe. Ntiwibagira kugira subscribe, like na share. Iyi new channel yonyine ishobora guteramisha ukaryoherwa aho uri hose. Nitwa Isaac Classic, merci beaucoup CK, bye.